Ha ret oa dezhe ober un dro dre Kemperle. Régine en doa goulennet ganin ober ur brezegenn war an FLB, kentoc'h an TDB. Savet e voe an URB, Union Régionaliste Bretonne, hag e 1898. O tifenn o servij sevenadur Breizh dreist-holl. Hag e 1933 eo bet sinadur goulenn ar brezhoneg er skol gant Yann Fouéré, stourm c'hoazh. Hag E 1932 e voe taol Gwenn-ha-Du o lakaat ar delwenn Breizh daoulinet dirak ar roue Frañs da darzhañ. Hag, Ba Roazhon e oa se? E Roazhon, ya. Met bez' e voe traoù all. E Karaez e oa bet ivez ur vombez bennak. Hag gant Gwenn-ha-Du hag pevar penn rannvro Breizh diwar bemp a voe lakaet ur vombezennig enne pe lakaat an tan 'meus ket soñj. Gant ur vombezenn 'meus ket oa bet. Hag ne oa bet pevar abalamour ma Met n'en deus ket gallet ar pempvet dirdon dre abeg un harz-taol e-harz karr. Un darv... Hag e krogas neuze, savet e oa ar Celib evit difenn gwirioù Breizh. Ha goude-se, e 1966 e krogas taolioù feulster. An hini kentañ a voe ur greunadenn bannet e diabarzh leurenn Leurenn penn-departamant an Naoned, penn-departamant Bro-Naoned, gant paotred daou baotr yaouank hag en em zaskoras an deiz war-lerc'h diouzhtu. N'eus ket soñj n'o doa ket bet kalz a dra e gwirionez. Hag e 1952 e oa bet diskaret c'hoazh delwenn Hoch, soñj ken e pelec'h. Hag E Kibron? Ya, e 1966 bombezennoù e prefeti Naoned. Hag e 1967 e krogas e vo lakaet un doare bombez e prefeti Sant-Brieg. Hag neuze e krogas tamm-ha-tamm ar bombezennoù war hent. Ah ya, un chapelad bombezennoù a voe bet lakaet ivez da darzhañ war hent Roazhon eus Kemperle da Roazhon, nann, eus Kemper da Roazhon. N'eo ket bet kavet gant piv, hag e 1968 e voe savet an FLB, pe talbenn, pezh a ziskouez eo bet dalc'hmat ur stourm a Vretoned evit difenn o gwirioù.